Mainnya ke pasar, aku bos main. Cabai nggak ada, ntar siang masih mau ke pasar. Bos itu memang kalau Kayak gitu cabai nggak ada, ntar siang. Tapi murah cabai 45 kemarin. Ini sekarang udah 45 itu. Makanya udah habis, langsung diserbu. Ini memang udah turun dah. Ke pasar Tapi kan kemarin pernah nih 45 sehari, pas besoknya naik lagi 65. iya 5. Oh. Nah ini kemarin 45 lagi, orang langsung nyerbu kali, udah langsung habis. Kemarin beli pasar Ageria pas Sabtu. Beli seperempat. Penting Ada ada berapa? berapa? Ada 7 hari. Mie, menunggu karena masa orang kami bukan mau makan, sedangkan di jelaun. Kok ampongan kan amponnya. Aja nih nyusul ya. Ngajak masuk. Tadi kalau nggak didengerin itu Ngambek tidur-tiduran gulung-gulung. Angkat tawa ngambek ayo. Iseng banget. Iseng banget sumpah. Jalannya dulu. Aku nendang ah. Tuh. Di sana gulingan di sana. Ngambek di situ. Gak bisa ya ngambek di request. Sana ngambek di situ. Ayo mah, ini mama aku. Sama aku. Mama Nanan nih mah. Es teh besar banget. Es mulu. repot orang buka dia yang ribet dulu. Mama aku. Ada yang kilo aku kalau baru seberupa. Itu Gelak nih. Sini coba sini ngambeknya di sini. Tak kalau ngelundung ke Enggak. sono, masukin ke kamar mandi. Demennya dia. Iya, ke kamar mandi. Kamar mandi. Yuk mandi yuk. Ya. Ayo mandi yuk. aman dia lu belum. Lalu lagi tuh hilang adanya mana? Dia mana di kamar mandi ngapain? Air WC. Ngobok-ngobok air WC. Terus yang anu dah, tako beda ember-ember panai ko panyapur ke dalam anu. Tako panai ke atas ember pemasuk. Sampai tinggi. Dia tako beda ember dia nyapa ember ke anu WC. Apa itu punya mie ya? Kirain cetekan Nih mie. sini. Punya aku. Punya aku. Ambil aja. Ambil aja Nan. Punya aku. Telan minum